Tere päevast, head matemaatikasõbrad, siin ja sealpoolt Atlandi ookeani. Tänases videotunnis me vaatleme kahte ülesannet, mis on seotud siis ekstreemumite kasvamise kahanemispiirkondade leidmisega. Nii et alustame siis esimese ülesandega. Näete, on antud selline funktsioon, kuubfunktsioon ja küsitakse kahanemisvahemikku ja küsitakse siis graafiku miinimumpunkti. Nii et me peame siin terminitega nüüd väga täpselt ümber käima ja alustame algusest, enne kui hakkame midagi lahendama. Kuubfunktsioon. Vaadake, kuubi ees on positiivne arv. 1. Siis meil on õrn ette kujutus juba olemas, kuidas see graafik võib meil välja näha. Et kui meil on kuubi ees positiivne arv, siis see graafik võib tulla võt nii, nagu ma seda hiirtsin praegu hetkel liigutan, näete, ja läheb lõpuks üles. Nii et tal on siis ilmselt üks kahanemise vahemik ja kaks kasvamise vahemikku. Nii et näete, kahanemise vahemik on ainsuses ka veel kirjas, nii et noh, rohkem kui üks neid olla ilmselt ei tohiks. Nii, miinimumpunkt. Selge. Graafikul on miinimumpunkt, on maksimumpunkt, võib ka puududa loomulikult, aga vaatame, mis siis selle ülesande korral siis juhtub. Kõigepealt, kahanemise ja kasvamise korral loomulikult leitakse funktsioonist tuletis. Nii et näete tuletis, tuletis on 3x ruutu pluss 6x. Funktsioon on kahanev nendes piirkondades, kus tuletis on negatiivne. Järelikult me peame ära lahendama sellise võrratluse, 3x ruutu pluss 6x on negatiivne. Nüüd kõigepealt lahendame ära siis võrrandi ja selle võrrandi lahendid loomulikult leiame peast, need on siis 0 ja miinus 2. Nüüd kui lahendid on leitud, siis selle võrratuse lahendi hulga leidmiseks me skitseerime abijoonise, nii et ka eksamitöös võib siia rahulikult kirjutada abijoonis ja sulgudesse skitseerin tuletise graafiku. Just nimelt skitseerime, mitte ei joonesta. Nii et täiesti selline vabakäe joonis. Näete, 0 ja miinus 2 on märgitud arv teljele. Nüüd, kuna tuletisfunktsioon on ruutfunktsioon, graafikuks on parabool, x-i ruudu ees on arv 3, järelikult see parabool avaneb ülespoole. Nii, näete, teeme vaba käega siit sellise paraboli laadse moodustise siis. Seal, kus on tuletis negatiivne, on kahanemine. Tuletis on meil negatiivne miinus 2-0. Ja pange tähele, ma märkisin siia ka kasvamise vahemikud. Lihtsalt sellepärast, et oleks siis selgus majas. Meil on kaks kasvamise vahemikku ja üks kahanemise vahemik, aga loomulikult vastusesse ma kirjutan ainult kahanemise vahemikku. Ja näete, suur x nool alla, miinus 2-0. Sellega on meil asi korras. Nii et esimene punkt, me oleme ära lahendanud selle ülesande ja oleme siin oma punktid siis ka kätte saanud. Võtame nüüd siis teise alapunkti. Graafiku miinimumpunkt. Aga selleks on meil tarvis kõigepealt leida miinimumkoht. Nii, ekstreemumkohad saavad olla ainult seal, kus tuletis võrdub nulliga. Ma rõhutan seda, saavad olla. Nad ei pea olema seal. See tähendab seda, et kui tuletis võrdub nulliga, siis seal ei pruugi olla ekstreemumkohta. See on ainult tarvilik tingimus selleks, aga mitte piisav. Tuletis peab muutma ka märki. Nii, aga näete, sama joonis on siia tehtud ja vaadake, mis siin juhtub. Tuletis on positiivne, on tegemist kasvamisega ja nüüd näete siin, kasvamine läheb üle kahanemiseks. Ja nüüd kujutame ette, et kui funktsioon kasvab ja ta läheb üle kahanemiseks, siis sellel kohal saavutab funktsioon ilmselt oma maksimumi. Nii et see koe miinus 2 on siin. Maksimum koht. Nüüd vaatame edasi. Kahanemine läheb üle kasvamiseks. Kui kahanemine läheb üle kasvamiseks, siis sellel kohal saavutab funktsioon ilmselt oma miinimumi. Nii et miinimum koht on 0.
Näete siit. Selle saame siit joonise pealt kätte. Nüüd y-miinimumi arvutamiseks me võtame selle nulli ja paneme esialgsesse funktsiooni. Näete, y-miinimum on funktsiooni väärtus kohal x-miinimum. Nii, võtame selle nulli ja paneme siia nulli kuup, nulli ruut. Noh, siit olevad ju nullid ja liita kaks. Järelikult y-miinimum võrdub kahega. Ja kuna küsiti punkti, siis paneme tähele, igal punktil on alati kaks koordinaati tasapinnal. See tähendab seda, et see miinimumpunkt on siis koordinaatidega 0 ja 2. Nii, kogu lugu ja ka selle ülesande juurde ma ütlen kohe, et kui tahate neid analoogilisi ülesandeid veel otsida, siis YouTube'is on neid piisavalt palju, nii et pange siis otsingusse ekstreemum ülesanded või kasvamine, kahanemine ja te leiate neid. Ja te leiate ka minu kodulehelt siis varasemate aastate eksam ülesandeid ja siis ka eraldi teemana ekstreemum ülesandeid. Nii et näete, kui see ülesanne andis 10 punkti eksamil, siis oleme me oma 10 punkti ka siin kätte saanud ja pole kahtlus ka. Võtame siis järgmise ülesande. Küsitakse, näete, kasvamis- ja kahanemisvahemikke ning no jälle küsitakse miinimumpunkti, aga see ju omakorda ikkagi tähendab seda, et me arvutame siis miinimumkoha ja arvutame ka siis miinimumi. Nii et nii ekstreemum koha kui ka ekstreemumi enda. Nii et nende terminitega peab olema siis tõesti väga hästi siin kursis ja nendega tuleb väga hoolikalt ümber käia. Kõigepealt, funktsioon on antud. Kasvamise kahanemisvahemike leidmiseks võtame tuletise. Funktsioon on kasvav nendes piirkondades, kus tuletis on positiivne. Ja funktsioon kahaneb seal, kus tuletis on negatiivne. Meil on tuletis olemas. Lahendame ära võrrandi. Näete, ja selle võrrandi lahendid, te ütlete loomulikult peast on, 0 ja 2. Märgime need arvud joonisele. Näete, tegin x telje 0 ja 2. Skitseerin tuletise graafiku. Nii et siia kirjutame jälle juurde abijoonis. 3x ruutu lahutada 6x. Näete, selle funktsiooni tuletise graafik. Parabool avaneb üles poole. Nii, näete, joonis olemas. Seal, kus on tuletis positiivne, on funktsioon kasvav ja neid vahemikke pange tähele on kaks tükki. Nüüd tuletan meelde. Kasvamise ja kahanemise vahemikke omavahel ühendi märgiga kokku kirjutada ei tohi. Nii et me peame panema kirja siis mõlemad vahemikud eraldi ja teeme seda. Esimene kasvamine, miinus lõpmatusest nullini. Teine kasvamine, kahest lõpmatuseni. Ja kahanemise vahemik on 1, nullist kaheni. Niiviisi, kasvamise kahanemise vahemikud oleme leidnud, miinimumpunkt. Kõigepealt klaarime ära, kus on miinimumkoht. Kahanemine läheb üle kahanemiseks. Nüüd kui te kujutate ette, kui funktsioon kahaneb ja hakkab kasvama, siis tõepoolest siin all saavutab see funktsioon oma vähima väärtuse. Ehk miinimum koht on 2. Arvutame välja nüüd y-miinimumi. Selleks me paneme selle 2 siia funktsiooni. 2 kuup lahutada 3 korda 2 ruut. Pärast seda pingsat rehkendustööd me saame tulemuseks y-miinimum võrdub miinus 4-ga. Ja selle funktsiooni graafiku miinimumpunkt siis on koordinaatidega 2 ja miinus 4. Nii et, noh, näete, üsna kiiresti saime selle ülesande lahendamisega hakkama. Tõsi, selles ülesandes oli midagi veel, aga mis seal konkreetselt oli, seda me praegu siin ei vaata.
Nii et näete, me oleme pool ülesannet siis tegelikult eksami ülesandest ära lahendanud. Ja kes tahab neid asju rohkem vaadata, siis palun otsige neid vastavaid õppevideosid ja te saate siis neid asju iseseisvalt veel täiendavalt juurde uurida. Aga sellega ma lõpetan seekord. Soovin teile siis ikka kõike head, olge terved, rõõmsad ja kohtume juba jälle üsna pea järgmistes videotundides. Nägemiseni!